Croeso cynnes i chi, mae'n neis bod nôl gyda'i gilydd. Mae lot o'n ni bod yn gwahanol lefydd. Rhaid i bod ar criws, rhaid i bod ar gwyliau, rhaid i bod ar gwersyllroedd, cenhadleddau, ymgyrchoedd. A mae'n lyflu bod nôl gyda'i gilydd. Wythnos nesaf, siwr o fod gen i gyfle i rannu rhywfaint gyda'i gilydd o beth mae pawb wedi bod yn gwneud dros yr haf. Ond heddi, ni'n ddiolchgar iawn i bod Gruffudd Jenkins yma gyda ni'n croesawu ein gynnes iawn ac yn ddiolchgar iddo fe'n ddod am bydd gyda ni bore yma'n agor y gair a hyn o hefyd am 5 o'r gloch. Mae Gruff yn astudio cwrs diwynyddol gyda'r bydwyddwyr yma yn Caerdydd a gyda'n gorffen amser yma blwyddyn nesaf. Felly mae'n gyfle i ni gofio amdano fe, yr arweiniad i'w iddo fe. Mae Emyr i ffwrdd wythnos yma, ond fe bydd gyda ni Sul nesaf am 10 yn y bore a 5 yn yr hwyr. Wythnos yma, does dim clybiau, ni ddim cweit nôl i hynny, ond mae yna gwrgweddi. Bydd cwrgweddi yn ein tîm ni am 7:45. Daeth amlwg chi i ddod i'r cwrgweddi, a os ydych chi ddim fel arfer yn dod, gai amlwg chi, oce, ti'n mo hefyd, dwi'n mynd i ddod nawr. Byddai'n hyfryd cael chi gyda ni. Mae un sydd ddim yna yn golled i. Felly gai annog chi i ddod i'r cwrgweddi 7:45 yn ein TV. Mwy na thebyg bydd bisgedi reis yn ogystal â cwmni i gilydd. Sul nesaf hefyd, mi fydd yna gyfarfod aelodau byr iawn. Chi wedi cael neges gobeithio yn byr wedi anfon y neges i chi. Bydd cyfarfod byr i drafod hynny. Os chi'n yn siŵr, diolch chi weld fi ar y diwedd ac fe esboniau am hynny. Yn credu dyna'r coeddiadau. Gyrwch chi weddio gyda'n gilydd. O ddim ein ta. Dyn ni yn diolch i ti nawr bod ni'n gallu dod nôl gyda'n gilydd a dod i deladdoli ti. Dyn ni diolch arglwydd am deulu a ffydd. Ac llawer un ohono ni wedi profi mor felys yw cwmni y saint. Cwmni y saint o ran trwy Gymru gyfan. A dyn ni'n diolch hefyd am yr eglwys leol a bod ni'n nôl gyda'r droden a chwiorydd ni fan hyn nawr. O arglwydd y gweddio bydd di yn siarad â ni trwy dy air bore yma. Diolch i ti am Gruff yn gweddio i ti i'w gynnal e nawr wrth i'n harwain ni. A ni'n gweddio i ti roi Cristiau i ni yn barod i'w rando, calonnau barod i blygu i awdurdod dy air. Cynorthwya ni wrth ni ganu mawl i ti. Wrth ni weddio, ni'n gweddio bydd y cyfan yn ogoniant i ti ac i Iesu Grist, ond hefyd y byddwn ni'n ymwybodol bod ti'n siarad â ni bore yma. Gyda'r rhai sy'n methu bod yma, ni'n gweddio dyfendith arnyn nhw, felly bynnag mae pobl yn cyfarfod bore yma i ddaddoli di, ni'n gweddio dyfendith arnyn nhw. Clyw ni nawr o Dduw, derbyn ein mawl am diolch, am bod ni'n gofyn pob peth yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr am y croeso, mae'n hyfryd gallu bod yma gyda chi i addoli gyda chi ein harglwydd mawr ni. Felly, fe wnawn ni ddechrau trwy wrando'r cwbl o adnodau o Salm 145, ein harwain ni i fewn i addoliad. Felly, Salm 145. Dyrchafaf di fy niw o frenin, a bendithiaf dy enw byth bythoedd. Bob dydd bendithiaf di, a moliannu dy enw byth bythoedd. Mawr yw'r arglwydd, a theilwng iawn o fawl, ac yma ei fawredd yn amchwiliadwy. Felly, gadewch i ni ymateb trwy droi i ganu yr ymen gyntaf. Edrych yn y rhif nawr. Emyn rhif 114 yn llyfr Emynau. 114. Mor beraidd i'r credadyn gwan yw hyfryd enw Crist. Mae'n lleisi boen yn gwellau glwy yn lladd ei ofnau trist. Diolch.
Felly, daw'r darlleniad o ail lythyr Timotheus, pennod 3, a na i ddarllen y bennod cyfan. Felly, 2 Timotheus, pennod 3, a'r teitl yw Cymeriad pobl yn y dyddiau diwethaf, ac yna sias olaf i Timotheus. Rhaid i ti ddeall hyn, fod amserau enbyd i ddod yn y dyddiau diwethaf. Bydd pobl yn hunangar ac yn ariangar, yn ymffrostgar, a balch a sarhaus, yn anifydd yw'r rhieni, yn aniolchgar ac yn ddigrefydd. Byddant yn ddi-serch a di-gymod, yn enllybus a di-lywodraeth ac anwar, heb ddim cariad at ddaioni. Bradwyr fyddant, yn ddi-hyd, yn llawn balchder, yn caru pleser yn hytrach na charu Duw, yn cadw ffurf allanol crefydd, ond yn gwadu ei grym hi. Cadw draw oddi wrth yr rhain. Dyma'r math o bobl fydd yn gweithio i ffordd i mewn i dau rhai eraill, ac yn rhwydo gwragedd ffôl sydd dan faich o bechodau ac yn ngafau pob rhywnwydau. Gwragedd sydd o hyd yn ceisio dysgu, ond byth yn gallu cyrraedd at wybodaeth o'r gwirionedd. Yn union fel y safodd Janes a Jamres yn erbyn Moses, felly hefyd y mae rhai hyn yn gwrthsefyll y gwirionedd. Pobl y gredig ei meddwl ydynt, ac anerbyniol o ran y ffydd. Ond nid ant yn ei blaen ddim pellach, oherwydd fe ddaw ei ffolineb hwy, fel eiddo Janes a Jamres, yn amlwg ddigon i bawb. Ond ydw ti wedi dilyn yn ofalus fy athrawiaeth i am ffordd o fyw, fy ymroddiad, fy ffydd, fy ymynedd, fy nghariad am dyfalbarhad, yr erlyd a'r dioddef y ddaeth i'm rhan yn Antiochia ac Iconium a Lystra. Ie, yr holl eryldigaethau y ddioddefais, a gwaredodd yr arglwydd fi o'r cyfan i gyd. Yn wir, ei herlyd a gaeth pawb sydd yn ceisio byw bywyd diwiol yng Nghrist Iesu. Ond bydd pobl ddrwg ac ymhonwyr yn mynd o ddrwg i wath, gan dwyllo a chael eu twyllo. Ond glin di wrth y pethau y ddysgaist, ac y cefais dy argyhoeddi ganddynt. Fe wyddost gan bwy y dysgaist oedd. A fod yn blentyn yn gyfarwydd ar ysglythyrau sanctaidd, sydd yn abl i wneud yn ddoeth a thwyn i achawdwriaeth trwy ffydd yng Nghrist Iesu. Y mae pob ysglythyr wedi ysbrydoli gan Dduw, ac yn fuddiol i fforddi, a chyryddu, a chywiro, a disgyblu mewn cyfiawnder. Felly y darperir pob un sy'n perthyn i Dduw, a chyflawn darpariaeth ar gyfer pob math o weithredoedd da. Gan ni'n diolch i Dduw am ei air sanctaidd. Amen. Felly gadewch i ni nawr droi at yr ail emyn. Emyn rhif 283 yn y llyfr emynau. 283. Mae dy air yn abl i'm harwain, trwy'r anialwch mawr ymlaen. Mae yn golof olau eglur, weithiau o niwl ac weithiau o dan. Mae'n ddible ynddo fe, fwy na'r ddeiar, fwy na'r ne. Diolch.
Felly, gadewch i ni nawr troi at ein harglwydd mewn gweddi. Gadewch i ni gydweddio. O Dduw, i ni'n diolch ein bod ni yn nawr yn gallu nesau yn hyderus ata ti, yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Ac o Dduw, i ni wedi dod ynghyd y bore yma i dy addoli di, yn unig, i sancteiddio dy enw, ac i ni o Dduw yn cyhoeddi gyda'r salmydd, mae ti yw'r arglwydd sy'n heiddi mawl. Ti o Dduw sy'n heiddi cael dyfoli gyda'n holl galon, yn holl feddwl, enaid a nerth. Ac o Dduw, i ni'n goddio bydde ti yn ein cynorthwyo ni nawr y bore yma i dy addoli di. Ti yw yr arglwydd, ti yw ein craig ni, a'n cadernid ni, ein hamddiffynfa cadarn a'n cair. Ac i ti yn awr o Dduw, i ni'n nesau. Ac i ni'n nesau nid yn ein cyfiawnder ni ein hunan o Dduw, sy'n ddim byd, ond yn nghyfiawnder Iesu Grist. Ac o Dad, i ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch i ti am ei farwolaeth ar y groes troson ni. I ni'n diolch bod ei wedi cymryd y cosp roedden ni yn ei heiddi, er mwyn i ni wedyn trwy ffydd, trwy ymddiried yn ddoedd, gallu bod mewn perthynas iawn gyda ti. Ac yn ni o Dad, yn ddoedd, wedi derbyn cyment o bethau. I ni wedi derbyn maddeiant llawn yn holl camweddau. I ni wedi derbyn maddeiant o pechodau gorffennol, presennol a'r dyfodol, oherwydd gwerthfawr gwaed Iesu Grist. Ac o Dduw, i ni'n diolch trwy ffydd nawr bod ni'n cael ei cyhoeddi yn gyfiawn ger dyfron di. Ac ar ben hynny o Dduw, i ni wedi cael ei mabwysiadu i fewn i dy deulu di. I ni nawr yn blant i ti. I ni'n gallu dalw di yn dad i ni, a'r arglwydd Iesu yn frawd mawr i ni. Ac o Dduw, i ni'n diolch am hynny, ac i ni'n diolch bod ti wedi rhoi i ni yr ysbryd glân, bod yr ysbryd glân yn trigo yno ni, ar waith yno ni, yn ein sancteiddio ni, yn ein gwneud ni yn debycach i ti, i dy fab yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni'n diolch ti hefyd o Dduw am y gobaith sydd gyda ni yn yr arglwydd Iesu Grist, gobaith y gogoniant, gobaith o weld Crist fel ac ymau. Ac o Dduw, i ni'n diolch am hynny, ni'n diolch am bob peth i ni wedi derbyn yn ddoef, ac i ni'n heiddi dim byd o hynny o Dduw, trwy ras i'r cwbl oll. I ni rhoddion anheiddiannol yw nhw i gyd, ac oherwydd hynny o Dduw, ti sy'n heiddi'r clod, yr holl mawl a'r gogoniant, neb arall o Dduw, ac i ni'n goddio bydde ti yn ein helpu ni heddiw ac hefyd yn yr wythnos sydd i ddod, ac hefyd trwy gydol ein bywydau ni, o ffrymu ein hunan yn aberth bywiol i ti. Ac ni'n gweddio Dduw, bydde ti yn ein defnyddio ni ac yn ein cynorthwyo ni trwy dysbryd i fyw bywydau sy'n dy gogoneddu di, sy'n adlewyrchu yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n gweddio bydde ni'n tynnu sylw, nid at ein hunan, ond ato ef, bod yr arglwydd Iesu Grist yn ddarchafedig. Mae ef yn unig bydd yn cael y ffocws o Dduw, yn cael ei fawrygu yn ein plith ni ac yn ein bywydau ni. Felly o Dduw, helpa ni, cynorthwya ni i wneud hynny. Ar ôl ni clonau sydd eisiau Dduw, sy'n parod i dy wasanaethu di ac i fyddhau i dy lais di yn dair. Ac o Dduw, ni'n meddwl nawr am y rhai sy'n methu bod gyda ni oherwydd amryw resymau, rhai ffwrdd ar wyliau neu rhai yn dost. Ni'n gweddio Dduw, bydde ti gyda nhw a bydde nhw'n ymwybodol o dy bresenoldeb di a'r agosatrwydd di. Felly o Dduw, bydd gyda nhw ac hefyd ni'n meddwl am y rhai yn yr ardal yma sydd heb ddod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac o Dduw, ni'n gweddio deled y deyrnas
deled dy deyrnas o ddiw yn yr ardal yma, bydde mwy yn dod i fewn i dy deyrnas di, i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly ddiw arllwys dysbryd lan i lawr ar yr ardal yma, a bydde mwy yn dod i sylweddoli eu bod nhw yn pechaduriaid mawr a'r angen mawr yna am waredwr. Bydde'r ysbryd glân wedyn yn arwain nhw at dair ac yn cyfeirio llygad nhw at y groes ac i ymddiried, bydden nhw'n ymddiried yn pwyso yn llwyr ar yr arglwydd Iesu Grist. Felly dyna'n gweddi ni o ddew, bydde ti'n achub mwy gogoniant i ddenw di. Ac o ddew i ni hefyd yn fflwyno ti gwersylloedd yr Evangelical Movement of Wales, gwersylloedd Saesneg sy'n ymlaen yr wythnos yma. I ni'n gweddio am dyfendydd ar rheini ac hefyd ar y Beach Missions sydd ymlaen trwy gydol y gwyliau. I ni'n gweddio am dyfendydd ti ar rheini a ni'n gweddio am mhob peth y bydden nhw yn ei wneud, y bydde ti yn y canol, mae ti fydd y ffocws mopeth bydden nhw yn ei gwneud. Felly o ddew, ni'n gweddio nawr bydde ti gyda ni wrth i ni daddoli di bore yma ac wrth i ni edrych ar dair ac yn gweddi ni hefyd o ddew bydde ti'n agor ein llygad ni i weld rhyfeddodau dair. Felly ti o ddew bydde'r gogoniant a'r mawl i gyd ac ni'n gofyn hyn i gyd yn enw Iesu Grist. Amen. Iawn, mae gen i stori plant nawr. Felly fi'n trio gweld nawr, mae un fyna a mae un law fyna. Felly gobeithio fod chi'n gallu gweld beth sydd gen i yn fy llaw. Ydych chi'n gallu gweithio fi beth sydd gen i? O, mae un fan hyn efo, doi fan hyn. Beth sydd gen i fan hyn? Cannwyll, ie. Beth yw pwrpas cannwyll? Chi'n gwybod beth yw pwrpas cannwyll? Rhoi golau ar dderchog. A mae pethau eraill mae'n rhoi gwres i chi, a hefyd maen nhw'n rhoi gwynt hyfryd hefyd rai nhw anyway. Mae hwn yn rhoi silk, rose and cotton. Felly, na ni. Ond ie, rhoi goleuni. Dyna'r brif wel, yn amser Iesu, prif pwrpas cannwyllau oedd i rhoi goleuni. Nawr, i fi'n mynd i golio fe, gobeithio bod ddim ffael am fan hyn. Iawn, lle chi gweld nawr, mae'n rhoi goleuni i ni. A yn y Beibl, mae Iesu yn disgrifio Cristnogion fel goleuni'r byd. Lle mae Cristnogion fod i oleo adlewyrchu yr arglwydd Iesu Grist. Mae Iesu, bellach mlaen yn llyfr Efengyl Iwan, yn disgrifio ei hunan fel goleuni'r byd. Felly ni, fel Cristnogion, mae Cristnogion fod i adlewyrchu Iesu Grist i'r byd. Maen nhw fod i feddhau i Iesu ac oherwydd bod nhw'n adnabod Iesu Grist. A maen nhw fod i hefyd rhannu Iesu gyda'r eraill. Nawr, beth sy'n mynd i digwydd os byddwn ni'n rhoi clawr ar ben y cannwyll? Ar dderchog, bydd ddim digon o ocsigen yn ni, ateb ffisegol, da iawn. Felly, gawn ni weld. Da iawn, ar dderchog, mae'r ocsigen yn mynd, felly mae'r golau wedyn yn mynd i ffwrdd. Felly yn y Beibl, mae Iesu yn sôn amdano, yn dweud, dyle Cristnogion ddim rhoi gorchudd ar ei goleuni. Dyle nhw ddim cuddio'r ffaith bod nhw yn Cristnogion, bod nhw'n adnabod yr arglwydd Iesu Grist, bod nhw yn ymddiried ynddo ef. Felly mae'n bwysig nawr i gofio nawr am y goleuni. Mae Cristnogion a bod nhw fod i adlewyrchu Iesu Grist gydag eraill, i eraill, a bod nhw fod i ddangos eraill bod nhw yn adnabod Iesu Grist ac i fyddhau i'r arglwydd. Felly dyna ni, dyna beth oedd gen i rannu gyda chi y bore yma. Felly fe nawn ni nawr droi i ganu'r trydydd emyn. Dwi'n ffindo fy ffôn nawr gyda rif. Felly emyn rhif 2 yn y llyfr atodiad. Felly na i droi to fe nawr.
Arglwydd, tyrd a llefara di, wrth i'n geisio bara dy sanctaidd air. Plana'r gwir yn ein clonau'n ddwfn, traws newidia ni ar dy ddelw. Fel bod golau Crist yn llywyrchu'n glir yn ein cariad ni mewn gweithredoedd ffydd, arglwydd tyrd, llwydda ynom ni, dy fwriadau di dy ogoniad. Bore yma, i ni'n mynd i edrych ar un adnod wnaethon ni glywed yn y darlleniad, sef 2 Timotheus pennod 3 adnod 16. A mi'n siŵr ei fod yn adnod gyfarwydd iawn i chi. Mae'n disgrifio ni rai, mae'n rhoi ni rai gwirioneddau am air Duw. A dyma beth mae'n dweud, y mae pob ysgrythyr wedi ysbrydoli gan Dduw ac yn fuddiol i 4 peth nawr, i fforddi, a chyryddu, a chwiro, a disgyblu mewn
cyfiawnder. Felly, ni'n mynd edrych ar yr adnod hynny. Ac efallai nawr bod rhain o chi sydd yma yn dilyn cynllun darllen y Beibl. Mae yna wahanol rai ar gael. Mae yna un blwyddyn. Chi'n mynd trwyddo'r Beibl i gyd mewn un blwyddyn, rai 2 blynedd a rai 3 blynedd hyd yn oed. A pwrpas defnyddio'r cynllun hyn yw i allu wedyn yn drefnus fynd trwy y Beibl. A mae'n helpu ni i gyrraedd y nod o ddarllen holl ffordd o Genesis i ddatguddiad. Ond mae yna berygl wastad nawr wrth ddilyn cynllun, a mi'n siŵr bod chi wedi sylweddoli hyn. Sef ein bod ni'n darllen y gair heb wrando ar beth mae'r gair yn ei ddweud, heb ymateb wedyn a heb i feddhau iddo. I ni'n dilyn y cynllun mwyn ar y diwedd nawr, jyst gallu tico'r bocs a dweud, na ni, job done i fi yn good Christian fel byddai rai yn dweud, i fi wedi wneud fy swydd i. Ond mae ddim yn cael unrhyw effaith, mae'r gair ddim yn cael unrhyw effaith ar y ffordd i ni'n byw o ddydd i ddydd. A i ni fel yn llyfr Diherebion nawr, y dyn ffôl, i ni darllen y menod dyn yw bod yn diastyru doethineb a disgyblaeth ei dad. A i ni, wrth gwrs, rai ffôl sy'n darllen y Beibl heb wrando yn diastyru doethineb a disgyblaeth yr arglwydd ein tad nefol. A ni'n darllen wedyn dinistyr yw diwedd yr rhai ffôl. Felly mae'n bwysig ein bod ni'n gwrando ar air Duw, ymateb ac i fyddhau yw lais. Felly heddiw, ni'n mynd edrych ar rai bethau nawr sy'n wir am y Beibl. A'r gobeith wedyn, o edrych ar yr adnod yma, yw ein bod ni'n cofio'r gwirioneddau yma. Mae'n bwysig bod ni'n cofio gwirioneddau, ond hefyd bod y gwirioneddau yma yn ei hannog i ddim dim ond darllen y gair, ond i'w ddarllen y mwyn clywed llais ein tad nefol. Felly, y peth gyntaf o'n i edrych yno yw canol, cwbl o eiriau i fewn i'r adnod sy'n dweud y mae pob ysgrythyr wedi ei hysbrydoli. Felly, wedi ei hysbrydoli gan Dduw. Yn King James Version, mae'n dweud, the Bible is given by inspiration of God. A fi'n siŵr yn y Gaeaf, mae'n haf nawr, ond nôl yn y Gaeaf, amser y Gaeaf, yn y bore, yn gynnar iawn yn y bore fel arfer, neu yn hwyr yn y nos, i ni'n gallu gweld ein hanadl ni. Yn amlwg, mynd o mas, ni'n gallu gweld e. A wnaethon ni adre, wnaethon ni chwarae gêm hyn, gêm Cymraeg mewn fersiwn Saesneg hefyd, hyderus, question mark. Felly, wnaethon ni chwarae gêm hyn, a un o'r cwestiynau yn y gêm yma, felly gêm ateb cwestiynau oedd hi, yn gofyn y cwestiwn, ar ba dymheredd, felly gradd Celsius, sy'n dechrau gweld ein hanadl ni. A'r ateb oedd, yn uwch na beth o'n i'n disgwyl, 9 gradd Celsius. Felly 9 gradd Celsius, sy'n ni'n dechrau gweld ein hanadl. Fi ddim yn siŵr fel maen nhw'n mesur hynny, ond yna ni. 9 gradd Celsius. Ond beth i ni, nawr, nôl i'r adnod, beth i ni'n olygu trwy ddweud bod y Beibl wedi ysbrydoli gan Dduw? Wel, yn syml iawn, mae'r Beibl wedi cael ei hanadlu allan gan Dduw. A'r gair Groeg, mae yna un gair yw, mae 2 ran i fe, Theo, Pniwstos. Felly Theos, Duw, a wedyn Pniwstos, anadl. Felly God breathed. Dyna'r Beibl yn cael ei hanadlu allan gan Dduw. A mae rhai cyfeithiadau Saesneg yn gweud God breathed, a wedyn ESV yn dweud breathed out by God. A mae hyn yn rhywbeth rhyfeddol, dy fe. Meddwl amdano gair Duw nawr, bod wedi cael ei hanadlu allan gan Dduw. A dylen ni gofio hynny wrth allan y Beibl, bod hwn yn anadl Duw, bod wedi cael ei hanadlu allan gan Dduw ei hun. A beth mae Paul nawr yn ceisio dysgu Timotheus nawr wrth ddweud hyn? Wel, yn gyntaf, ceisio dysgu fe, mae tarddiad yr ysgrythyr yw Duw ei hun.
I fi ddim yn siŵr, i fi ddim yn abod afonydd Caerdydd, ond yn Llanelli mae gyda ni tair afon. I ni gyda Lledi, y Llwchwr a'r Morlais. Ac i ni'n gwybod lle mae tarddle yr afonydd hyn. I ni'n gwybod bod Lledi nawr, os chi'n gyfarwydd â ardal Llanelli, bod e tarddle wrth ymyl Llanon, mynydd Sylen. A wedyn Llwchwr wedyn lan mewn llyn Tanddeiar yn y mynydd G. Wedyn mae'n Morlais yn dechrau yn Crosshans. Ond i ni'n gwybod lle mae tarddle yr afonydd yma. Cyn ni'n gwybod o'r adnod yma tarddle yr ysgrythyr. Ni'n gwybod tarddle gair Duw. Mae tarddle gair Duw yw Duw ei hun. Nid dynion, nid angylion hyd yn oed, ond Duw ei hun. Duw, creawdwr yr holl fydysawd. A ffordd arall gallwn ni ddweud hyn nawr yw mae Duw yw awdur yr ysgrythyr. Awdur nawr gyda prif lythyren A. Felly awdur yr ysgrythyr. A mae hyn yn codi'r cwestiwn wrth gwrs yn naturiol. Beth am yr awduron dynol? Wrth gwrs mae'r Beibl wedi cael ei sgwennu gan dros 40 o awduron dynol. Beth amdano nhw? Ydy Paul yn dweud does dim dynion nawr wedi sgwennu lawr y Beibl? Wel, nid hynny mae'n ceisio dweud. Mae'r Beibl wedi cael ei sgwennu gan ddynion, a nhw'n awduron nawr. Nhw'n ddynion wedi cael ei sgwennu'r ysgrythyr dan ddylanwad yr ysbryd glân. Nhw'n cael ei gario gan yr ysbryd glân wrth iddyn nhw ysgrifennu y Beibl. Dyma beth o ddasu Sproul yn dweud am hyn. Roedd yr ysbryd glân yn arwain yr awduron dynol fel byddai ei geiriau yn dim byd llai na gair Duw. So that their words would be nothing less than the word of God. Nid yw ysbrydoli'n golygu bod Duw wedi dictato, mae'n mynd mlaen ddweud hyn, bod nhw'n dictato, nhw ddim yn robot wrth i nhw ysgrifennu hyn. Ond nhw'n amlwg yn rhan, y cymeriad nhw'n rhan wrth i nhw ysgrifennu y Beibl. Ac yn hytrach, wnaeth yr ysbryd glân cyffredrebu gwir geiriau Duw trwy'r ysgrifenwyr dynion. Yn Saesneg, the Holy Spirit communicated through the human writers the very words of God. Felly ni'n gallu dweud, wrth allan y Beibl, bod yn cant y cant dynion wedi sgwennu fe, ond yr un pryd mae cant y cant yn geiriau Duw. Pob ran o'r ysgrythyr nawr, i ni'n gallu dweud nawr, mae genau'r arglwydd a lefarodd. Ac hefyd, i ni'n gallu dweud, neges yr awduron dynol yr ysgrythyr yw yr un neges ar arglwydd ei hun. Felly os yw Paul nawr yn gorchymyn ni yn llythyr y Philippiaid i fod yn llawen yn yr arglwydd, mae'r arglwydd ei hun yn ein gorchymyn ni i fod yn llawen. A rhywun peth fan hyn nawr, pan mae Paul yn dweud bod yr ysgrythyr wedi ysbrydoli gan Dduw, mae Duw ei hun yn dweud bod yr ysgrythyr wedi cael ei nadlu allan gan ef ei hun. A wrth gwrs mae'n bwysig darllen o fewn y cyd-destun a cymaru ysgrythyr ag ysgrythyr. Felly neges yr awduron dynol yw neges Duw. Felly dyna chi, yn gyntaf, mae'r ysgrythyr wedi cael ei hysbrydoli gan Dduw, yn nadlu allan gan Dduw. Gan ail, nawn ni mynd nôl i ddechrau yr adnod sy'n dweud bod pob ysgrythyr wedi ysbrydoli gan Dduw. Felly all scripture, rhan gyntaf. A wrth yr ysgrythyr nawr, mae Paul yn benodol rhan yn cyfeirio at yr Hen Testament. Ond i ni heddiw, mae'r ysgrythyr yn cynnwys yr Hen Testament a'r Testament newydd. Felly 66 llyfr nawr sydd gynnon ni nawr. A dylen ni ddim ychwanegu na tynnu i ffwrdd o'r Beibl. Felly mae awdurdod y 66 llyfr wedi ei dderbyn nawr o ddechrau yr eglwys. Ond mae yna, felly bod chi wedi dod ar draws y safbwynt yr eglwys Gatholig, y 12 llyfr ar ben hynny, yr apocrypha, y llyfrau cudd, dyna ystyr gair apocrypha. Ond nid yw hynny yn rhan
os ni'n mynd nôl at amser Iesu, oedd hynny ddim yn rhan o'r hen Testament. Yr hen Testament nawr, oedd Iesu hun yn dyfynnu yn aml ohono fel un sy'n cario awdurdod Duw. Felly mae'r apocryff hynny yn ychwanegiad i'r Beibl. Ond mae'n ddiddorol chi allu darllen sy'n byd yn anghywir am ddarllen yr apocryffa, ond mae ddim yn rhan o air Duw. Mae ddim wedi cael ei nadlu allan gan Dduw ei hun, felly dim yn cario awdurdod Duw. A mae Paul fan hyn nawr yn dweud bod pob rhan o'r Beibl, 66 llyfr, wedi ysbrydoli gan Dduw. Felly dim ond y rhannau ni'n hoffi, mae yna rannau ni yn hoffi, wrth gwrs, ni'n troi'n aml ati. Ond dim ond y rannau hynny, a rannau ni'n deall, neu y rannau mae'r gymdeithas tu allan ni'n nawr yn cytuno gyda. Ond pob rhan wedi ysbrydoli gan Dduw. Yn cynnwys y rannau nawr, sy'n mynd yn groes i'r gymdeithas, a hyd yn oed y rhannau gweidlyd, i ni'n dod ar draws yn aml trwy gydol y Beibl, yr Hen Testament a'r Testament Newydd. Mae pob rhan wedi dod o enau'r ar arglwydd ei hun. Felly pob llyfr a pob gair. A felly bod chi hefyd wedi dod ar draws the Red Letter Bible. A mae'n ddefnyddiol iawn. Beibl sydd wedi newid lliw geiriau Iesu i'r lliw coch. Mae yna broblem gyda hynny. Mae gallu roi syniad bod geiriau Iesu yn fwy o air Duw na'r rhannau eraill, bod yn fwy special. Ond y gwirionedd yw, mae pob rhan, dyna beth mae Paul yn dysgu fan hyn, mae pob rhan o'r ysgrythur, pob llyfr, pob gair wedi deillio o enau Duw ei hun. Yr un mor special, yr un mor sanctaidd a'i gilydd. Felly, nid oes unrhyw rhan o'r ysgrythur yn fwy o air Duw na'r rhannau eraill. A oedd Iesu hun yn credu bod pob gair yn yr ysgrythur wedi ysbrydoli gan Dduw. Na i ddarllen i chi chydig o adnodau o Iowan pennod 10, felly ar ôl Iesu dweud mae fi yw'r bugail da. Mae'n mynd ymlaen, felly Iowan pennod 10, adnodau 31 i 36. Dyma beth yn dweud, unwaith eto casglodd yr Iddewon gerrig i'w labyddio ef. Dwedodd Iesu wrthynt, yr wyf wedi dangos i chwi lawer o weithredoedd da trwy rym y tad. O achos prin ohonynt yr ydych am fy llabyddio. Atebodd yr Iddewon ef, nid am weithred dda yr ydym am dy labyddio, ond am gabledd, oherwydd dy fod ti a thithau'n ddyn yn dywneud y hun yn dduw, yn nhw ddim yn credu mae Iesu oedd y Duw ddyn, bod yn dduw. Atebodd Iesu hwythau, o'n ei Duw'n ysgrifenedig yn eich cyfraith, chwi, sef yr Hen Testament, fe ddywedais i diwiau ydych. Os galwodd ef y rhai hynny y daeth gair Duw atynt yn ddiwiau, ac ni ellir diddymu'r ysgrythur, sy'n Saesneg, Scripture cannot be broken, sut yr ydych chwi'n dweud yr wyt yn cablu, oherwydd fy mod i, yr un y mae'r tad wedi cysegru a anfon i'r byd, wedi dweud mab Duw ydwyf. Felly, un peth i eisiau pwyntio allan fan hyn yw bod Iesu'n mynd nôl at un gair yn yr Hen Testament, ac yn credu bod yna awdurdod yn y gair hynny, awdurdod Duw. A wedyn syth ar ôl hynny, felly y gair oedd diwiau. Felly y barnwyr dynol nôl yn amser hynny oedd yn cael ei galw yn ddiwiau, Psalm 82, adnod 6. A syth ar ôl cyfeirio at yr un gair hynny, mae Iesu'n dweud, ni ellir diddymu'r ysgrythur. Mae'n offyd Saesneg, Scripture cannot be broken. Felly ni methu torri lan y Beibl, yn mynd i ddarnau chi'n hoffi, a'r ddarnau chi ddim yn ei hoffi. Dweud wedyn, hynny ddim yn gair Duw, mae rannau yna ddim yn gair Duw, mae rannau hyn yn gair Duw. Chi methu wneud hynny, mae'n rhaid chi cymryd yn ei gyfanrwydd. Chi methu torri lan y Beibl mewn i ddarnau. A fi'n cofio rhywun yn dweud fi, chi methu mynd â siswrn at y Beibl, a torri allan y rhannau i chi ddim yn ei hoffi. Felly dyna ni, oedd Iesu nawr yn dibynnu ar un gair o'r Hen Testament wrth ymateb i'r Iddewon yn yr hanes. Felly oedd e'n credu bod pob gair wedi anadlu allan gan Dduw. Felly dylen ni gredu hynny hefyd.
A mae pob gair yn y Beibl, wrth gwrs, o fewn i cyd-destun, o fewn i frawddeg, yn gwbl wir ac yn gwbl ddibenadwy. Ni'n gallu rhoi ein pwysau i gyd ar y sgrythau. Mae yna ffordd arall, gallwn ni edrych ar scripture, geiriau Iesu, scripture cannot be broken. Ni'n gallu rhoi pwysau i gyd arno fe, ar y gair, a bydde ddim yn torri, bydde ddim yn torri o dan o ni. Felly mae'n gwbl ddibenadwy. Felly mae'n bwysig nawr wrth i ni ddarllen gair Duw ein bod ni'n pwyso arno fe, mae'n pwyso ar yr addewidion. Felly dyna i chi yr ail beth pob holl ysgrythur wedi hynadlu allan gan Dduw. Ac yn drydydd wedyn, rhan olaf yr adnod, mae pob ysgrythur yn fuddiol i hyfforddi a chyryddu a chwiro a disgyblu mewn cyfiawnder. Felly ar y ffordd, mwyn ffindo yr eglwys yma, nes i ddefnyddio Google Maps i ffindo fy ffordd yma. Mae Google Maps yn ddefnyddiol iawn, yn very handy. Os chi'n cymeryd, arno fe, mae yna sat-nav, wrth gwrs. Os ydych chi'n cymeryd trwad anghywir, felly chi wedi troi off y junction anghywir ar y motorway, mae'r sat-nav, mae Google Maps yn dweutho chi bod chi wedi cymryd y trwad anghywir ac yn dangos chi y ffordd yn ôl at y ffordd cywir er mwyn gallu cario ymlaen ar eich taith. Wel, mae gair Duw nawr yn debyg. Mae fel sat-nav. Mae'n dangos i ni llwybr y fuddod, dylen ni ei ddilyn fel plant Duw. Ac os ydyn ni'n mynd i ffwrdd o'r llwybr, mae Duw nawr trwy air a trwy ysbryd yn dod â ni nôl i'r llwybr cywir, a ni'n cwiro ni, ac yn dod â ni nôl i'r llwybr, fel y sat-nav. Paul yn dweud, mae pob ysgrythur yn fuddiol, lle yn ddefnyddiol, ac hefyd yn ddigonol i hyfforddi ni, i cyryddu ni, cwiro, a mae'r gair cwiro yn ddiddorol. Mae'n cynnwys y syniad nawr, y sythu rhywbeth oedd wedi mynd ar gam, felly adfer rhywbeth nôl i fel ddyle fe fod. Felly cwiro, a wedyn disgyblu mewn cyfiawnder. Yn yr hyn gyfeithiad i fforddi mewn cyfiawnder, yn yr hyn sy'n iawn yng ngolwg Duw. Felly mae pob Cristion nawr, pob un sy'n ymddiried yn Iesu Grist, angen cael ei ddisgyblu mwyn gallu tyfu mewn sancteiddrwydd. Mae gair Duw yn ddigonol i wneud hynny, ddod â ni fwy a fwy fel yr arglwydd Iesu Grist trwy gymorth yr ysbryd glân. A hoffwn ni edrych ar 4 peth nawr, sylfaenol o sut mae'r ysgrythur yn ein hyfforddi ni nawr mewn cyfiawnder, yn ein gwneud ni fwy fel Iesu Grist. Yn gyntaf oll, mae'n cywiro ein ffocws ni. Felly, wrth i ni wrando ar air Duw, mae'n ffocws ni nawr yn cael ei cyfeirio at y peth cywir, at y person cywir, sef yr arglwydd Iesu Grist. O'r Hen Testament pwyntio ymlaen at Iesu. Mae'r Testament newydd yn siarad am Iesu'n pwyntio at Iesu, gan pwyntio ymlaen wedyn ar ei ail ddyfodiad ef, yn pwyntio at Iesu. A dyma beth mae'r awdur i'r Ebriaid nawr yn gorchymyn ni i wneud, i wastad nawr, ystyried yr arglwydd Iesu. Mae'n dweud ymenod 3, adnod 1. Gan hynny gyfeillio'n sanctaidd i chi nawr sy'n ymddiried yn Iesu Grist, chwi sy'n cyfranogi o alwad nefol, ystyriwch apostol ac archoffeiriad ein cyffes ni, sef Iesu. Yn Saesneg, consider him, consider Christ. A wedyn mae'n mynd ymlaen i ddweud, am hynny gan fod cymaint torf o dystion yn cwmpas, bellach lan yn llythyr, gadewch i'n unnau fwrw ymaith pob rhwystyr a'r pechod sy'n ei maglu mor hwydd, a rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen heb ddiffygio, gan gadw ein golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd ein ffydd ni. Wedyn adnod nesaf, meddyliwch amdano ef. Hwna'n Hebreaid penod 12, adnodau 2 a 3. Mae'r ysgrythur nawr yn ei hannog ni yn llythyr y Hebreaid i edrych ar Iesu, i ystyried ef wastod, i gadw ein golwg yno ef, i feddwl amdano ef, i llenwi ein meddyliau amdano ef, am ei berson ef, am ei waith ef, ac yn enwedig ei waith
orffenedig ar y groes. Dyna ni, mae'n cwiro ein ffocws ni, mae'n symud ein llygad ffydd nawr at Iesu Grist, nid i ffwrdd o'r hunan nawr at Iesu. Mae'r gair yn achosi ni syllu ar Iesu Grist. Ac yn ail, mae'n cyfoethogi ein harchwaith ni, yn Saesneg appetite. I ni eisiau fwy o Grist, mae'n cyfoethogi ein harchwaith. Mae astudio'r gair yn achosi hynny gynyddu fel oedd Ebreaid yn dweud. Oedd ei'n ysgrifennu at y rhai oedd wedi colli archwaith am Grist, yr awdur i'r Ebreaid. A dyma beth mae'n dweud, angen llaeth i cyrraeddu nhw, angen llaeth sydd arnoch chi, ac nid bwyd cryf. Pobl sydd wedi cyrraedd llawn dwf, sef y pobl aeddfed, sy'n cymryd bwyd cryf. Felly nhw wedi mynd yn rhy wan nawr i fwydo ar yr arglwydd Iesu Grist, i fyfyrio arno ef. Nhw wedi colli archwaith amdano ef. Ac oherwydd hynny, nhw'n dioddef o ddiffyg maith ysbrydol. Nhw'n malnourished yn ysbrydol. A felly oedd y llythyr nawr wedi cael ei anfon i gywiro'r Cysnogion ac i ddod yn nhw nôl i eisiau Crist, i ddeheu am Grist. Felly dyna chi, yn ail, mae'r ysgrythyr yn ein fforddi ni trwy cynyddu yn harchwaith ni, cyfoethogi yn harchwaith ni am yr arglwydd Iesu Grist. I ni eisiau adnabod ef yn fwy. Ac wrth gwrs mae sgiliso darllen y gair a gwrando ac ymateb i'r Duw yn achosi yn harchwaith ni i leihau ac i wanhau. Ac yn drydydd wedyn, mae'n hogi ein dirnadaeth ni. Ac ystyr hogi yw to sharpen neu to hone. Felly fi'n siŵr bod chi'n gyfarwydd ar y dihareb o'r llyfr y diharebion, haearn yn hogi haearn, iron sharpens iron. A mae'r Beibl nawr, wrth ddarllen mae'n hogi ein dirnadaeth ysbrydol ni. A mae dirnadaeth ysbrydol nawr yn cynnwys gallu wahaniaethu rhwng beth sy'n dda oddi wrth beth sy'n ddrwg. A beth sy'n dda nawr yng ngolwg Duw oddi wrth beth sy'n ddrwg yng ngolwg Duw. A hefyd y gorau o'r gorau. Mae'n helpu ni i wneud hynny. Ac eto, Hebreaid penod 5 adnod 14. Pobl sydd wedi cyrraedd eu llawn dwf, y mae yn hwyrau hwy trwy ymarfer wedi disgyblu farnu rhwng da a drwg. Felly maen nhw'n marfer yn y gair, maen nhw'n dod i clywed y gair yn cael ei bregethu ac hefyd yn darllen y gair ei hunan gyda cymorth yr ysbryd glân. Ac o ganlyniad wedyn, maen nhw'n gallu barnu rhwng beth sy'n plesio Duw oddi wrth beth sydd ddim yn plesio Duw. Felly mae'n dirnadaeth yn cael ei ymarfer a'i hogi wrth allan gair Duw. Ac yn olaf nawr, mae gair Duw yn ei fforddi trwy puro ein haddoliad ni. Mae Sinclair Ferguson yn dweud am addoliad nawr. Addoliad yw uchafbwynt o'r holl profiadau ysbrydol. Yn Saesneg, the apex, top point of all spiritual experience. Felly ni nawr wedi cael ein creu i addoli Duw. Ni'n darllen yn cwestiwn gyda cyffes ffydd San Steffan. What is the chief end of man? A yr ateb yw to glorify God and enjoy him forever. A wedyn A.W. Tozer yn dweud nawr. Why did Christ come? Pam dath Christ i'r byd? Why was he conceived? Why was he born? Why was he crucified? Why did he rise again? Why is he now at the right hand of the Father? Wedyn yr ateb yw, the answer to all of these questions is, in order that he might make worshippers out of rebels. Fi'n offi ni. Dyna pwrpas dath Iesu Grist i ddod â ni. Oherwydd pechod nawr, i ni methu gwneud yr hyn ni wedi cael ein creu i wneud, sef i addoli Duw. Ond dath Crist i'r byd, wrth gwrs, y marw'r gwaith, fel ein bod ni, trwy ffydd ond o ef, yn gallu gwneud yr hyn i ni wedi cael ein creu i wneud, sef addoli Duw mewn gwirionedd. Fi wrth allan gair Duw, mae'n hetholiad ni'n cael ei buro. Mae'n cyfeirio yn hetholiad at yr unig gwir a bywiol Duw.
A mae'n Beibl yn ehannog ni i wneud hynny. A dyma un adnod sy'n annog ni i addoli Duw. Gadewch i ni felly drwyddo ef, trwy Iesu, offrymu aberthmoliant yn wastadol i Dduw. Hynny yw ffrwyth gwefusau sy'n cyffesu ei enw. Felly dyna ni. Pedwar peth, y ffordd mae'r ysglythyr yn ein fforddi ni. Mae'n cwiro'n ffocws, cyfoethogi ein harchfaith, hogi ein dirnadaeth a puro ein haddoliad. Felly gloi nawr, i ni wedi dysgu bod yma bod pob ysglythyr, holl ysglythyr, wedi cael ei ynadlu allan gan Dduw, bod y Beibl wedi dod o unau'r arglwydd ei hun. Ac felly, mae'n fuddiol i'n fforddi ni, cyryddu ni, cwiro a disgyblu i gyfiawnder. Felly gadewch i ni gofio y gwirioneddau hyn wrth i ni fyfyrio yr air Duw o ddydd i ddydd. A gadewch i ni i ofyn am nerth gan Grist i wrando ac ymateb wedyn a i fyddhau i air Duw. Felly ni'n diolch i Dduw am ei air a ni'n diolch i Dduw bod ei air yn gwbl ddibanadol, bod ni'n gallu rhoi'n pwysau i gyd yn llwyr ar yr addewidion i ni'n dod ar draws yn ei air. Felly diolch i Dduw am ei air a diolch i Dduw am ei fab yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni nawr droi i ganu'r emyn olaf, sef emyn 181. Mae i fyny ar y sgrin gyda chi. Felly, pwy fel y fe? Un ag efais, un gyfaill, pwy fel y fe? Hwn ag ar yn fwy nag eraill, pwy fel y fe? Cyfnewidiol ydyw dynion, a siomedig yw cyfeillion. Hwn a beri byth yn ffyddlon, pwy fel y fe? Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw y Tad, a chyndeithas yr Ysbryd Glân, byddo gyda ni oll yn awr ac hyd byth. Amen.